Napi sebab tiang pelinggih niki harus mengidolakan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Saq pertama, tiang pelinggih mengidolakan Deside Nabi bukan saja sebagai kewajiban, nenten hanya sebagai rukun iman ataupun rukun Islam tiang pelinggih. Akan tetapi, karena memang patut nyandang ataupun seyogianyalah tiang pelinggih selalu memposisikan, menaruh Deside Nabi niki adalah terdepan di hidup tiang pelinggih. Deside Nabi kesehariannya adalah hidup dalam keadaan tenang. Ndeq nuah gerasak-gerusuk. Nenten araq entan ya, napi aran, ya susah Deside Nabi. Nenten araq entan ya sedih Deside Nabi, nenten araq entan ya, napi aran, gundah ataupun galau maraq bahasen tiang pelinggih Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkecuali adalah menyangkut umatnya. Lamun apabila menyangkut umatnya, maka Deside Nabi adalah sampai sugul keringat, sampai sugul embek, sampai bertetesan keringat oleq petitis ataupun oleq telakar Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isikanden memikirkan tiang pelinggih. Berdasarkan manik Deside Allah Ta'ala, leq antara sifat Deside Nabi adalah harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Berat bagi Deside Nabi, napi bilen wah berpikir tentang tiang pelinggih, napi bilen Deside Nabi sampun berpikir tentang keummatan. Akan tetapi beratnya pikiran Deside Nabi tidak membikin beliau susah. Ndeq bikin Deside Nabi niki menjadi terbebani. Mun taq bandingang mangkin, napi jarin dengan niki muq ampoq neaq selalu senang. Umpama dalam pikiran tiang pelinggih, kamu jadi presiden, jaq badeq kan ndeq aran taq susah. Belum tentu. Dengan jadi presiden, timen keadaan rakyat ndeq aman, maka dia akan susah. Berpikirnya susah. Laguq lamun Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten niki sampun susahang Deside Nabi. Akan tetapi sayah ataupun sedihnya Deside Nabi adalah menyangkut nasib tiang pelinggih, berembe nasib tiang pelinggih lemaq di akhirat. Ndeq nuah yaq ributang masalah ekonomi, ndeq nuah yaq ributang napi yang kelor bares, ndeq nuah yaq ributang napi yaq jari yan warisi tipaq keluarga-keluarga. Deside Nabi paling kurang adalah memiliki empat. Empat sebab Deside Nabi ia awinan selalu tenang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam perjalanan hidup Deside Nabi. Paling kurang ada empat faktor yang membikin Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu tenang. Saq pertama adalah imanum billah. Deside Nabi adalah selalu ataupun sampun jariang jari garda terdepan adalah keberpihakan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena keyakinan Deside Nabi, keimanan Deside Nabi adalah berbeda kance keimanan ataupun kepercayaan, keyakinan tiang pelinggih. Deside Nabi begitu yakin bahwa pertolongan Deside Allah Ta'ala itu pasti akan datang. Ndeq tealur adeq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq kanden, "In tansurullaha yansurkum." Lamun tuah tolong Deside Allah Ta'ala, maka ndeq tepekareq-areq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keimanan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ranking pertama. Nenten araq makhluk sai jaq pun juaq, leq bangsen malaikat ataupun para nabi, para rasul, yang melampaui ataupun melebihi kadar ukuran keimanan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun jaq malaikat Jibril sekalipun. Karena keimanan Deside Nabi adalah yazdadu wala yanqus. Yakni keimanan Deside Nabi selalu bertambah, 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 beromboq, beromboq, beromboq. La yanqus, ndeq neaq berkurang. Sementara keimanan malaikat Jibril dan malaikat-malaikat lain-lain adalah la yazdadu wala yanqus, yakni ndeq nuah iniq beromboq dait ndeq neaq iniq berkurang lamun iman para malaikat. Faktor ketenangan Deside Nabi di samping keimanan, juaq saq kedue adalah husnudzannu billah, berprasangka baik. Selalu berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda dait tiang pelinggih. Lamun tiang pelinggih kadang-kadang suudzon tipaq Deside Allah Ta'ala. Suudzon isiq kanden ucapan, suudzon isiq kanden perteke perbuatan. Contoh suudzon tiang pelinggih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenten jarang ataupun lueq dait kereng tiang pelinggih bedengah ataupun nyaksiang. Sampai-sampai ngeluh dengan niki, ape aran salaq ketipaq Neneq, ya puk temeniq. Nah, niki adalah suudzon tipaq Deside Allah Ta'ala ataupun ndeq naraq entan husnudzon tipaq Deside Allah. Seolah-olah napi yang ditempakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah akibat oleh kesalahan saq mun gawe tipaq Deside Allah Ta'ala. Padahal napi pun entan saq tiang pelungguh teican Deside Allah Ta'ala adalah berdasarkan rahman dan berdasarkan. Saq ketelu adalah ridha'um bi qada'illah. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pun selalu tenang leq dalem irup keseharian Deside Rasulullah adalah selalu rede oleh napi jaq juaq entan tejap siq Deside Allah Ta'ala. Ndeq nuah yaq berontak. Ridho terhadap qada ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keyakinan-keyakinan ataupun hal-hal saq baruq niki adalah tebuktiang melalui kegiatan ibadah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq nisiq kanden teican penyakit Deside Rasulullah muq yaq kendor entan yaq ibadah. Berbeda kance tiang pelinggih. Baruq tengeriq-ngeriq doang, wah, berbeda entan te. Tiang pelinggih mangkin hadir teleq taoq niki melaksanakan salat jamaah, tiang pelungguh hadir teleq niki menghadiri majelis taklim, isiq kanden alhamdulillah tiang pelinggih sehat. Berbeda keadaan napibilan tiang pelinggih tuji sekediq to. Tepetaekang suhu badan te sekediq, ngeriq-ngeriq sekediq to. Insya Allah ndeq tehadir. Kembeq semangat ibadah tiang pelinggih berkurang. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai-sampai Siti Aisyah protes tipaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, menu gamaq entan munggah, menu gamaq entan sembahyang, menu gamaq entan de istirahat gamaq, ya Rasulullah. Bukankah pelinggih niki adalah Rasul? Bukankah pelinggih niki adalah Nabi? Menu kembeq entan ngiring sembahyang doang puluq gawe. Menu kembeq entan de sujud doang." Sehingga Deside Rasulullah bejawab, "Ie saq meleq kenu adalah adeq saq berpredikat ibadan syakur." Adeq saq milu, adeq saq mauq, adeq saq tame leq dalem predikat panjak Deside Allah Ta'ala yang pandai bersyukur tipaq nikmat dan rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbedaan tiang pelinggih mencolok. Enggaq entaoq te bersyukur tiang pelinggih adalah nyeket saq teican nikmat. Niki doang adalah kadang-kadang hanya syukur bil lisan, yakni dengan ucapan alhamdulillah. Enggak. Laguq ketimbang dan ndeq sama sekali. Ketimbang tan ndeq bersyukur, syukur isiq lisan ndeq tuah, syukur isiq jawarih ataupun anggota badan te ndeq uah, bersyukur tisiq kanden bukti te bersyukur kepada sida Allah Ta'ala berupa peningkatan ibadah tiang pelinggih ndeq tuah. Ya jauh lebih baik ketimbang tiang pelinggih ya nol ataupun ya napiran ya ndeq bersyukur sama sekali. Tamen jok dalam kaedah usul fikih niki, kawaidul fikih, yakni illam tadruk kulluh la tatruk kulluh. Lamun ndeq mampu jaq gaweq selapuq, laguq dendeq tinggalang selapuq. Lamun te ndeq mampu yaq gaweq selapuq, maka dendeq tinggalang selapuq. Serari noh ndeq mampu yaq gaweq, mun tinggalang selapuq. Pasti ada hal-hal kisi-kisi saq tiang pelinggih di situ adalah ada peluang untuk tiang pelinggih bagaimana cara minimal tiang pelinggih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin wal hadirat, isiq kanden ketenangan irup Deside Nabi berpenampilan tenang, walaupun dalam keadaan terancam. Selalu Deside Nabi niki adalah tenang. Berbeda kance tiang pelinggih. Mun tiang pelinggih, demen araq ruan nganjeng-nganjeng doang polisi leq julu niki, mun ndeq naraq SIM, ndeq naraq surat ataupun araq kekurangan, wah leger. Wah macem langan, cari jalan tikus ataupun cari menghindar. Baruq semaraq niki doang ruan anceman. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedikit pun tidak pernah bergerak dari ketenangan beliau. Isiq kanden kembeq? Karena beliau begitu yakin ndeq teareq-areq siq Deside Allah Ta'ala. Contoh, idh huma fil ghari, nyeken saq to melinggih teiring isiq Sayyidina Abu Bakar, to leq pucuk gunung Gua Thur. Nyeken saq hijrah, maraq mangkin niki taun hijrah, taun baru hijrah, taun baru Islam. Ya, taun hijrah Deside Nabi adalah tanggal 1 bulan Maulid. Ya, taun mulai hijrah Deside Nabi. Nenten mulai tanggal 1 bulan Muharram. Yang menginisiasi ataupun yang memprakarsai taun baru Islam niki tetembeq temulai oleh bulan Muharram, maraq saq terkenal ataupun tersohor masyhur leq dalam buku sejarah adalah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Mun Deside Nabi jaq taun mulai pindah adalah tanggal 1 bulan Rabiul Awal. Teiring siq Deside Sayyidina Abu Bakar. Leq atas gunung niki, senenten man berangkat Deside Nabi yaq sugul oleq gedeng untuk hijrah, pindah oleq Mekah jok Madinah, bukan tidak ada ancaman, terancam Deside Nabi, jiwa, ragen Deside Nabi, nyawan Deside Nabi terancam. Ndeqn kurang oleq 40 orang pembunuh bayaran. Ndeqn kurang oleq 40 dengan pembunuh bayaran, preman-preman Mekah, saq keker-keker, beleq-beleq betek keni. Ie tekerahang siq Abu Jahal laknatullahu alaih untuk menangkep hidup-hidup Deside Nabi, baik hidup ataupun mati. Tupaq isiq Abu Jahal 100 onte. 100 onte mun mangkin niki, mun araq onte balap niki kan ajin ji semiliar ajin. Lamun onte balap, lamun onte saq tesemeleh-meleh isiq jamaah haji saq pinaq jari korban ataupun dam niki jaq ji 30, 35 ajin onte niki saq sekeq. Nah, niki kan 100 onte, onte-onte solah. Berarti 100 miliar isin tepertaruhang nyawen Deside Nabi, aden saq bau tetangkep malem niki. Laguq Deside Nabi begitu melihat ancaman niki, bahwa jiwa Deside Nabi terancam, demen sugul leq gedeng, ndeq sama sekali nenten ya gopoh. Beden kance tiang pelinggih, macem lain terlalu nelpon. Karena ancaman di luar. Deside Nabi temanikang tepesilaq isiq malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, senenten demen sugul oleq pintu, oleq lawang gedeng pelungguh, ya Rasulullah, enggem juluq tanaq kelepuk saq araq leq leah." Demak. Tebace surat Yasin oleq ayat 1 sampai ayat 9. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Ye side pager pekarangan. Ye side pager pekarangan. Baceang araq gesik sember, baceang baru. Sangkur leq napi aran, penyengker ataupun leq napi unin teparan niki, tembok penyengker. Lamun araq bangket, pekarangan, taoq de betani, lueq laloq wereng, tedait isiq wereng, tedait isiq begang, tedait isiq tikus. Baceang sabaru niki oleq Yasin sampai ayat ke-9. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Sangkurang to leq pelepin umaran tam saq berabuk. Ni berembe entan ndeq bis lowong misi begang. Umaq andelang ruen niki doang, sementare tiang pelinggih tuji siq Deside Allah Taala, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal," mbe te kurang tan tesujud, kurang tan teruku, kurang beristighfar, kurang te bersyukur, kurang tahmid, kurang tasbih, kurang tahlil, kurang lueq entan kurang tipaq Deside Allah Taala. Sampai-sampai tuji siq Deside Allah Taala. Buah-buahan berkurang, penghasilan bangket berkurang, penghasilan usaha berkurang. Sementara kebutuhan bertambah. Nah, niki adalah ujian. Nah, jadi lemaq lamun araq ruen taletan dengan kurang jari, isiq karena hama wereng ataupun gangguan binatang, baik teganggu siq binatang marantan leq lahan-lahan pertanian saq leq transmigrasi, kadang-kadang monyet, kadang-kadang bawi, kadang-kadang saq lain-lain lito nyusur, baceang. Nyerang ndeq paye jok niki Tuan Guru, baceang diq de bae. Laguq dengan mengantongi keyakinan. Lamun de diri de mesaq doang ndeq de yakin, napi lagi dengan lain. Mun diri de yakin maraq saq baruq niki. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah selalu hidup enjoy, bahagia, isiq kanan yakin sepenuhnya Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan terancam begitu, Deside Nabi tenang. 40 bayaran saq baruq nyeke ngantih leq luah gedeng, leq deket leq pekarangan Deside Nabi, selapuq niki adalah wantaq seret doang, wah kelewang terhunus, karing naq tetebek doang Deside Nabi. Laguq begitu Deside Rasulullah lewat, justru leq ubun-ubun ataupun leq semanget niki, ie telepasang, ie jari bubus nen kelepuk saq tenggem siq Deside Rasulullah. Ndeq napi ndeq begitaq, begitaq laguq ndeq tao nguit, begitaq laguq ndeq tao muni, begitaq laguq ndeq tao begerak. Meleng balangan. Ndeq napi tirem, ndeq tirem, meleng. Laguq nguit ndeq tao, beruni ndeq tao. Niki adalah karena kalah hawe, ndeq care mangkin. Kalah hawe isiq karena wibawa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyeken saq leq atas gunung, leq pocok gunung, leq gua yang subhanallah. Nu gua niki onong galuh napi maraq ruen niki kebeleq, ataupun yang maraq kebeleq mihrab jelok niki ndeq nekodeq. Jamaah haji, jamaah umroh, enggaq doang badeq-badeq jaq. Yani, enggaq doang tan teperituq siq gaet ataupun petugas saq haji. Nu taoq Jabal Tur, ie taoq Deside Nabi laeq singgah transit telu jelo telu malem, senenten man melanjutkan perjalanan pindah nuleq Mekah ojok Madinah. Nu taoq. Laguq cobaq taek niki ndeq nuah. Alhamdulillah, tiang pernah naik bahwa taek tiang paling oleh bawaq kaki gunung niki sampai puncak niki sejam setengah. Sejam setengah perjalanan ke atas. Saq posisi mangkin niki wah solah. Wah lueq undak-undak, bundak-undak, musolah. Berembe malik saq laeq leq zaman Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mben terancam isiq manusia, juaq di situ ndeq aman-aman oleh binatang buas. Contoh, buktin adalah Sayyidina Abu Bakar ndeq sekali dua kali tekakoq ragen isiq ulah. Leq dalem gua saq taun iring Deside Rasulullah leq dalem gua taun saq transit mengelabui kejaran orang-orang kafir. Sayyidina Abu Bakar khawatir, Sayyidina Abu Bakar takut, Sayyidina Abu Bakar ndeq tenang. Ya Rasulullah, meni tao taq nyebo, ya Rasulullah, kekodeq taun, ya Rasulullah, ndeq tebau ilip, ya Rasulullah, penggitan tebaresi dengan kafir, ya. Tapi jawaban Deside Rasulullah, enggak, enggak. La tahzan innallaha ma'ana. Ya Abu Bakar, wahai Abu Bakar, la tahzan. Dendeq takut, dendeq kecut, dendeq gentar, dendeq khawatir, dendeq was-was. Innallaha ma'ana. Deside Allah Ta'ala selalu bersama kita. Tiang pelinggih. Seandainya temangkin tedait isiq masalah. Tepaleq siq penagih, umpama. Tepaleq penagih. Mu RT kena, dendeq takut bareh aku adepi, dendeq takut. Insya Allah ndeq niniq tenang niki dengan saq tepaleq siq utang. Ndeq niniq tenang, kemben karena RT. RT niki nu jeleng, ngonong nak ben berutang, nap. Laguq lamun bupati po gubernur kena meno, dendeq takut, bareh saurang. Kan tenang, temaiq penedem te. Semenikian juga Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tahzan innallaha ma'ana." Sayyidina Abu Bakar tenang. Mun Deside Rasulullah bebase maraq niki, yang menjamin ndeq jenderal, ndeq polisi, ndeq bupati, ndeq gubernur, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tenang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terbukti, yang pun teketaon taun transit Deside Nabi siq dengan kafir adalah isiq kanden Siti Asma. Siti Asma sebiniq siq Sayyidina Abu Bakar telu jelo telu malem, selama telu jelo telu malem, bilang jelo bilang malem, telu kali Sayyidatina Asma lito late, lito jok pucuk gunung, lito late, oleq Mekah, ndeq oleq bawaq gunung, oleq Mekah. Perjalanan mangkin oleq Mekah niki doang jok Gua Tur niki, lamun ndeq macet setengah jam, kadu mobil. Berembe bae laeq. Setengah jam, kadu mobil mangkin niki. Berembe bae laeq. Sehingga dengan kafir kembe jaq Asma lito late becek ke pucuk gunung nu. Badeq jaq iye ton nyebo Muhammad tu kance semamen. Coba boyaq. Sampai teboyaq lah leq pinggir, sampai leq pucuk gunung. Lamun Siti Asma lumbar jok pucuk gunung, jauq keloran. Yan belanggiq Deside Rasulullah tater. Bares bedahar Deside Nabi galeng-galeng tater. Bares mendaharan Deside Nabi saq kemalem tater. Telu kali dalem sejelo semalem. Dalem keadaan, ndeq dalem keadaan sehat wal afiah, dalem keadaan menanggung beban yang begitu berat. Sayyidatina Asma lumbar lito late tun taek telu kali jok pucuk gunung dalam keadaan hamil besar, hamil tua. Umur kehamilan niki antara 7 sampai 8 bulan. Silaq jamaah bini, berembe idap dengan betiaq. Paling bapak-bapak tedoq, dua betiaq. Ini dekah yaq sanggup yaq lito late. Siti Asma niki mondar-mandir lito late, isiq kanden cinten tipaq Deside Rasulullah. Laguq dengan kafir niki liton jok tole, ndeq lito late, liton jok tole pucuk gunung niki isiq kanden hawen upaq. Hawen saq tupaq, ndeq hawen cinten tipaq Deside Nabi, laguq hawen saq tupaq ie penggitan. Sehingga lamun ndeq naraq ruen jaq putus harep. Leq lawang gua niki, dateng niki, ya, dengan-dengan kafir niki, ndeq kancen 10, 20, nuq lueq kancen. Dalam keadaan pedang terhunus. Ya, Jadi yang saq terbayang adalah upaq saq 100 unta. Laguq dengan-dengan kafir niki kan otak ndeq jalan. Rasio pikiran tertutup siq Deside Allah Ta'ala. Kembeq? Karena leq julun lawang gua niki, leq muan gua niki, araq dare nyeke ngarem. Araq belaq cancing, bebelaq wah ndeq maraq ruan nuq baru, ndeq maraq ruan baruq jari, ruan balen belaq cancing niki. Wah laeq. Unin otak dengan kafir niki, ndeq mungkin lamun araq manusie leq dalem ni, lamun ya meni ruan ciri-ciri. Sengaq araq dare nyeke beteloq, araq dare nyeke ngarem, araq belaq cancing nyeke antih makanan. Nah, percuma teh, ndeq nie. Padahal Deside Nabi di dalem taoq. Sayyidina Abu Bakar isiq panggen siq lelah. Saq tepinaq empung jari galeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ndeq bau betelosor. Mun bau betelosor ampure maraq niki kan molah. Kareng naq oron-oron doang siq Sayyidina Abu Bakar, ndeq naq panggal-panggal kan. Laguq niki jan ndeq tao betelosor. Kemben? Karena taoq naq ataupun nuq sempit taoq. Deside Nabi leq niki taoq nyeke mensare, ndeq bani bergerak, ndeq bani nguit. Sayyidina Abu Bakar. Sehingga terjaga ataupun mentangin Deside Nabi adalah isiq karena tetesan aiq penen. Kembeq nampun nangis? Apakah isiq kandan terharu? Apakah isiq kandan kelelahan? Apakah isiq kandan kepanggel? Nenten. Isiq kandan wah berulang kali bungkak pungkur Sayyidina Abu Bakar wah tekakoq siq ulah. Siq kesakit. Baruq naq ngeloyo ulah niki lalo rapet ojok Deside Nabi, adang siq Sayyidina Abu Bakar. Tekakoq gading ime. Baruq naq sugul ulah niki leq kiri, ie tadang. Ndeqn ke ulah-ulah, ulah cet, ulah kepu, ulah sanggit. Mbe lamun anakonda, ulah saq luar biase, kobra saq luar biase. Ndeqn sekeq due, sehingga Sayyidina Abu Bakar ndeqn tahan isiq karena sakit lalo, neteslah aiq penenteng. Yan nguit ndeqn bani kembeq, khawatir Deside Nabi saq nyeke istirahat, terganggu istirahat. Niki adep tiang paling tercerminang isiq Sayyidina Abu Bakar. Adep tiang. Masya Allah. Sampai mentangi Deside Nabi, "Ya Abu Bakar, kembe, ma laka ya Abu Bakar? Kembe ya Abu Bakar?" "Ya Rasulullah, ndeq kaji tahan, sakit lalo." "Kembe?" "Wah puluhan kali bungkak kaji tekakoq, iman kaji wah baq, betis kaji wah baq, tekakoq siq ulah." Tusap siq Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi, nenten araq sopoq sahabat saq kebahagiaan maraq Sayyidina Abu Bakar. Telu jelo, telu malem, sekeq taun mensare tu leq dalem ruangan. Sayyidina Umar ndeq wah maraq niki. Sayyidina Utsman ndeq wah maraq niki. Sayyidina Ali ndeq wah maraq niki, walau bementoaq, walaupun jaq bepisaq. Sayyidina Abu Bakar teusap gading, isiq gading saq paling mulie. Seluruh ragen Sayyidina Abu Bakar. Faka'annama la athara lahu. Ndeq naraq bekas. Maraq ruen ndeq nuah terjadi napi-napi tipaq ragen Sayyidina Abu Bakar, isiq kandan mukjizat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tenang kehidupan Deside Nabi. Ndeq gerasak-gerusuk, ndeq gopoh maraq tiang pelinggih. Faktor selanjutnya, ya, sebab tenang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah isiq kandan ndeq berpikir untuk kebutuhan pribadi. Sama sekali ndeq nuah berpikir untuk kebutuhan pribadi. Laguq samun pikirang siq Deside Nabi, samun pikirang siq Deside Rasulullah, berembe keadaan umat. Nenten keadaan umat saq mangkin niki doang, laguq tebelen tiang pelinggih sampai akhirat. Berembe nasib umat kaku leq dunie, berembe nasib umat kaku leq barzah, berembe nasib umat kaku lemaq leq akhirat. Sampai-sampai lemaq imam saq empat niki manikang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tesidang siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i temanikang, Imam Maliki temanikang, Imam Hambali temanikang, Imam Hanafi temanikang. Sidang. Nah, itu mbe um. Ape tanggung jawab ojok umat? Napi lagi tiang pelinggih mendeq. Syukur-syukur temanikang teuap, temanikang rapet siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teusir, lamun tekoeh, lamun ndeq tekanggoq, lamun ndeq teserep, lamun ndeq tekewaq siq Deside Nabi, mbe lain tetunas pertolongan. Sedangkan yang menguasai ataupun yang berhak ataupun hak penuh saq teican siq Deside Allah Taala saq lemaq niki adalah mesaq-mesaq ngeragen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih." Enggaq-enggaq teijinang saq ican tiang pelinggih syafaat adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.